И кати шовда олуш хилла долу шовда хӀара ду. ХӀокху шовдан тӀе малхе да веана хилла ву, Дала декъал варг, Дала декъал бинарш Зеламха. ТӀаккха цуьнца болх бо хьуна и накъостий, вай хӀинца зерат дарций церан эцу кешнаш тӀе кхочур ду. И виъ цигахь а волуш, хӀокху хьавеана хилла ву иза. И хи дохьуш вухавогӀучу хенахь, и хӀокху да веаний хууш, цунна кӀело йина цхьа-шиъ витина шайх уггар ондаре. Вукхарна тӀе герз хьадина цара. Эцу бухахь бисина хилла болчу накъосташна. ХӀокхера тӀаккха и хи а эцна, и хьавогӀуш шена и герз долу хезча, тӀом болабелча, шен карара догӀу и туьтанаш а, и цхьа хи чохь латто букъанаш, кхабанаш охьа а яхкина, и тӀаьхьаьдда цига. ТӀаккха кхидӀа дерг, эцу каш тӀехь дуьйцур ду-кх вай Дала мукъалахь. И тӀом болабелча, ка даьлла дӀабоьдуш тӀом болуш цара герзаш деттачу хенахь, эццахь хилларг Зеламхин накъостех ГӀуш-Мазукъ, цуьнан кӀант Солта-Мурад, ГӀалгӀай махкара ИсмаӀалли, цара даддал аралла кхин билгал яц цӀе яц, эцу цара цо жимачу стеган. Вай деда волчу хӀусамехь 4 шо кхаьччу хенахь хилла иза, 6 шо кхачале вала а велла иза ХотӀамехь хӀокхахь. ХӀокху цхьаьний дӀабоьхкина бу уьш. ХотӀамехь кӀелхьарваьлларг Зеламха ву, Шелара ШитӀа ву. Важа виъ Дала гӀазот да вина, уьш Дала декъал бойла, цигахь дӀабоьхкина бу, хӀинца уьш дӀабоьхкинчу метте тӀе а хӀуьттур ду вай Дала мукъалахь. ХӀара и кати шовда олуш долу хӀара ду иза, хӀинца жима иштта хьаладевлла, дукъ хьаладевлла эцца. Церан тӀом хиллачу метте гӀур ду-кх вай. Вай тахана, Делан дуьхьа Дала мукъалахь, вай бусулба вежаршна тӀера зерат дарехь нийят долуш, хӀокхунна дерг ца девзачарна, хӀара гина боцчарна, хӀара хӀума хаа а хаийта, хӀокху хилларг довза а довзийта, цхьа дерриге а дийца лара вай ца дахь, доцца хӀокхунах дерг ала хьовсур ду вай Дала мукъалахь. ХӀокху чохь дӀавоьллина верг дӀахо яра моьтту суна ГӀуш-Мазукъ цӀе, ден цӀе. ГӀуш-Мазукъ ву Зеламхан да. Зеламхан ваша ГӀуш-Мазукъ кӀант Солта-Мурад ву, ГӀалгӀай махкара ИсмаӀил ву. Цара цуьнан хилла волу вай дедас, тхан дедас буьлтӀиг, Зеламхан доттагӀа волу вайга аьлларг, и дуьххьара ду хьуна шайна вевзаш хӀусаме валийначу хенахь 4 шо бен долуш вац бахара хӀара. ТӀаккха лечу хенахь 6 шо кхаьччи кхачаза хилла хӀара. Дала декъал волуш берриге а бойла, и а войла. И виъ стаг ву хӀокху чохь дӀавоьллина верг. ХӀара хилла долу сурт, и хӀума лелар шайн цхьаьнхьара хьабохуш, хӀинца вай Сусий дукъ тӀехь ду. Вай хӀинца тӀехӀиттина гайтина долу и кати шовда эцу лаха чохь ду. И ШомаьӀ иштта соьца а болуш шайна садаӀа. Зеламха эцу кати шовдан тӀе шайна малхе да воьссина хилла. И цхьа букъаш олуш йолу хӀума кхаба а хиллачух тера ду цаьргахь. ТӀаккха хӀокхарнийн кӀело а хилла, и хи да вахана Зеламхана къастийна царах уггар онданиг ши стаг билгалваьккхина, и ши стаг хилла. ХӀара тӀом беха дӀабоьдуш хилла, тӀаккха и тӀевогӀуш волу Зеламха тӀе ца ваийта, царах онда волчо иштта тӀехьара марвоьллина пӀаьршаш схьа а лоцуш, тӀаккха и марвоьллина волчу стагана ду хьуна ницкъ хир ца хаьттача цуьнан. И ведда хьавара хӀокху герзаш дуьйладелча, и тӀом болабелча, и лаа дац аьлла, жимахволу ас хӀинца вийцина волу жимачу стаг герз, даиманна герзан каде ву бахара, и цуьнан дала доладелчу хенахь, и забарен тӀом бац аьлла, хьалаведда хилла ву иза. Царна и гӀоьнна тӀекхачале, эцу муьрехь марвоьллина ву цунна кӀел хиъ волчу стаг. Къевллина тӀехьахула. ТӀаккха уьш вуьйш тӀемаш беш болуш, и ИсмаӀил лазийна хилла, Зеламха забар еш хилла цунна, хьох накъост хир ву моьттуш вац ша, ИсмаӀил. Каде вац хьо олий. Ӏа тӀехьа Зеламха, ша цхьа гӀад дайначохь оьшур ву хьуна, хьожур ву хьо аьлла. Иштта эцу бахьанина делахь, Дала и киртиг тӀехӀоттийначу хенахь, Зеламхас цуьнга хи йина-кх, ша марар валалуш вац аьлла. ТӀаккха и чевнаша диттинчу герзаш возийна волу эцу ИсмаӀил шен коьртаца ишар дина Зеламхана, иштта корта дӀатаӀа бай, хӀума дехьа аьлла. И цо дӀатаӀийна минот ялале, эцу ИсмаӀил дон нис эцу коьртах топ тоьхна, и мара къевлинарг вийна. Тохар муха нисделла цуьнан иза? Ша воьжна воллушехь шега цхьана куьйга сацалур йоцу дела, шен ког кога тӀе а биллина, эс тӀе топ йиллина, иштта тоьхна ю цо цунна иза. Дала ка даьккхина цунна. ТӀаккха и марваьллинарг шен буйнара ваьлча, и шолгӀаниг Зеламхас шаьлта тоьхна вийна ву. ТӀаккха цара дикка тӀом барал совнаха, 4 сахьте совбелла боху уьш догӀун. ХӀокху хилла болчара, эцу Зеламхас ша схьадийцина болчу наха, сан ден дас Буьлтага дийцинарг ду вай хӀинца дӀадуьйцуш дерг. И тӀом догӀун, чӀогӀа догӀун хьебелла хилла церан. ТӀаккха кхин хӀокхе таг ца вогӀуш, тӀе таг ца вуьтуш, хӀокхехь догӀун кхин тӀе вогӀург схьалаца дагахь, иштта маьӀ-маьӀӀана хьан охьаховшийна хӀого баьккхина хилла нах. И царах цхьаъ эпсар хилла, но основном кӀелонна охьаховшийна берш а, наёмникаш олу царах. Кхо де, диъ де совдаьллачу хенахь, тӀаккха хӀорш дӀа ца боьхкича бевр бац аьлла, хӀокхе хьалабаьхкинарш, хӀо вай эвлара, хӀокху суна уллехь волчу Хьамзата деваша. Оха молла Гаки алара цунах, Гаки ву, алар аьлчи олуш хилла-кх хӀетахь лерчара. ТӀаккха Дуга хилла, хӀокхуьнан да Диркхий кӀант. Сан ден да Баматгирий кӀант Буьлтаг хилла, со Буьлтаг кӀентан кӀант ву, Хьамзата кӀант. Иштта хӀара вайца хьабаьхкинарш, даиманна хӀокхунах дог лозуш, хӀара Аюбар, хӀара саннарш, хӀо меттиг тӀебогӀуш, хӀума галдаьккхиний те олий, бусалба нах дог лозуш болу нах бу. ХӀорш дӀабоьхкина болчу наха хӀинца ала лууш дерг суна. Тхан ден чӀогӀа гергара стаг хилла, цхьана куьпахь Ӏеш хилчий, шича маьхьашна хилчий, цхьа уьйр безам лоций хуьлу, Жабраил кӀант Мовсар. ТӀаккха тхан деда иза чӀогӀа гергара ши стаг хилла ву. Эцу нахана хьалха ваьлла, хӀорш декъий дӀадохкан леллара и Гаки молла ву. И Мовсаррий тхан деда хьалха хьалавеана хӀокхе. ХӀун ду, хӀун дац, хьовсур ду вай аьлла. Нагахь санна кӀело йина хӀума хилахь, и Гаки молла кара ца вахийта Ӏалашо йолуш. ТӀаккха уьш иштта бух бирзина, цхьацца агӀор некъ тӀе лело безар бу вай, ницкъ оьшур бу вай аьлла. Бохк ма-беззара уьш Малхбуза-Ланзана. Бусалба динехь шариӀато ма-бохху, Делан кхеле берзина аьлла. Некъ билгалбеш ву.